Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой Японийы культурӕйы бонтӕ. Экспозици байгом наукон библиотекӕйы. Ам фенӕн ис самурайты нывтӕ, комиксты эскизтӕ, оригами ӕмӕ национ костюмтӕ. Экспонаттӕ арӕзт Айкидойы республикон федерацийы уӕнгты ӕххуысӕй. Федераци кусы 25 азы. Фестивалы сӕйраг хӕс у нӕ республикӕйы цӕрджыты хурскӕсӕйнаг культурӕимӕ базонгӕ кӕнын. Мадзалы фыццаг боны кӕрон равдыстой япойнаг режиссеры аивадон киноныв. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2008 аз Уӕрӕсейы у япойнаг культурӕйы аз, Японийы та Уӕрӕсейы культурӕйы. Выставка Ацы равдыст бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй япойнаг культурӕ йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуы, уыдоны бон уа равдисын се нкъарӕнтӕ ахӕм хуызы. Зӕгъӕм, скӕсӕйнаг хӕсты хуызтӕй чи архайы, уыдон нывты ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Уӕдӕ ӕндӕр аивады дӕр йӕхи чи ссардта, уыдон дӕр афтӕ. Равдысты ис бирӕ сывӕллӕтты куыстытӕ. Уыдон дӕр ӕвдисынц, Япони цавӕр фӕд уадзы сӕ царды ӕмӕ сӕхӕдӕг цавӕр цӕстӕй кӕсынц, уый.